Allà, innoi ses? Ascurta, ma ite ci fais innoi? Torra lestru in su studio ca est arribende Riccardo Murgia. Moi ti depis ligi custu antis de inghitzai. E ita contu est? Aspetta. Ma ite cosa in sassaresu, là ca deu no ddu cumprendu, eh. Spe, ogna ghedda, puntuale cumenti la morti e cumenti lu settetrenta. Oindì, ah, su mancu ddu nominat, Istragni cun lu mutzighiri seriu, linga curada, rubriche tecniche, toni pasidi, area de servitziu pubbricu. E fintzas innoghe semus tutti bravi, chi due buttoni. Ma mi paret sicilianu, no, no est cosa de de sassaresu, no? Lu vinu lagaddu ni la tazza pa tre innantu la barca e via puru istudadu li sigaretti e s'abri una galleria spazio temporale chi z'arrega alla taverna Marsiglia chena parciurrì alla centotrentuno drentu a chistu tzilleri istaddu poita cussu ddu narant custu istaddu ma deu no ddu cumprendu no ddu sciu nai la bozi più bedda di totu l'isola de Sardigna Daniele Monachella ah si ddu narat fintzas a sou ma ma ita batit in conca custu E ddu no la domanda sa linea si la piglia no. Ah, aspetta immoi ita c'at scritu, è lu mamentu prus beddu de su programma, bucca tua santa Monachella. No solu pa cosa Monachella è l'unicu a di cosa così asinnaddi, ma chi è l'unicu a veru a veru impribistu, ca se no sciu ita bolli nai impribistu ma no depit essi cosa ca immoi mi praxit. Campanilismi a prissioni, s'intensi tzichirrendi, oh, ma totu custa cosa at iscritu, s'est furendi su programma e si nd'est puru fueddendi mabi. Ah no, aspetta ca immoi s'est narendi ita, in tutti e due li casi una cosa è tzerta, a barabà parit propriu una filastrocca, pubbricu abbaida oindì con una sola pregunta in cabu, candu intra a Sassari? No. Ah, as biu? Fintzas custus pentzant ca siat una trassa. Ascurta, ma de candu ses ascurtendi cussus scerrimplorius de giornalis cumenti Tatari Mannu? No est ca siat sa rivista prus de importu de totu s'arretza, nareus. Ma ita ses narendi? Ascurta, labai, torra a lestru in su studio ca est arribendi Riccardo, anzi, incapas est giai ingui a solu. Riccardo, saludi. Saludi. Cumenti istas? Totu Beni beni? meda, gratzias. Dai, tui ti setzis innoi. Andat beni. E deu innoi. Ita fiasta controllendi? Ita as intendiu? No no, apu intendiu calincunu calincunu sonu Boxis. Eh, boxis, calincuna boxi. Capitat, a bortas marteddus, a bortas boxis, trapanus, podit sucedi. Eh, no si scit chi funt vibratzionis de un'atra dimensioni. Mancai mi ddu depis spricai tui ca ses fisicu. Calincuna onda gravitatzionali. Eh calincuna onda gravitatzionali, no ddu sciu eh. Però sucedint fenomenus unu pagu stravanaus in custu studiu, ta. Intzandus is boxis faint parti de custu cuntestu. Dai, totu beni? Totu beni, totu beni. Tra pagu parteus, eh. Sigla. Ecco, infatti. Lupus in fabula, iat cantadu un'aturu. Saludi a totu amigus e amigas de Oindì, seus arribbaus a sa de otu puntadas de custa trasmissioni bella meda chi si fueddat gràtzias a is òspitis chi teneus su praxeri e sa fortuna de tenni in stùdiu de cumenti is mèdius de comunicatzioni de oi imperant su sadru o is atras lìnguas de minoria, intzandus de cumenti podit essi amanniada sa fintzas. sa manera de imperai custus medius gràtzias a su sadru. Oi, po ndi fueddai, eus cumbidau a duus espertus, su primu est innoi cun mei, est Riccardo Murgia, beni agatau. Gràtzias. Intzandus Riccardo, sa de otu, otu, s'infinitu, berus? Est unu numeru bellu ca si praxit, poita oi depeus fueddai de fisica, de astrofisica, de spainadura de sa scientzia in sadru, dd'eus a fai immoi cun tui e a pustis cun Matteo Tuveri, però inghitzaus cun tui immoi. E tui ses ses circadori RTT me in s'Universidadi de Casteddu, intzandus fais circa apitzus de sa fisica, fais fintzas sa didatica, berus, poita tenis cursus me in s'universidadi, però ses fintzas, traballas fintzas cun s'Istituto Nazionale de Fisica Nucleare. Seu narendi giustu, beni, totu custu. Però no as istudiau in Casteddu tui, mi parrit, as istudiau. Apu istudiau unu pagu in Casteddu. Unu pagu in Casteddu e unu pagu Unu pagu apu fatu sa laurea triennale in Casteddu, a pustis apu pigau sa laurea magistrale in Torino e a pustis apu fatu su dottorau de de crica, de cica in in Trieste, a sa SISSA, in un'iscola post lauream, in un'iscola internatzionali e a pustis apu apu sighiu a biaxai unu pagu, unu pagu in Francia, unu pagu in Germania po traballai che circadori. Insoma, ti ses mòviu beni meda intre Italia, Germania, insoma, fueddas puru atras linguas, intzandus, no sceti su sardu o s'italianu, s'ingresu. S'inglesu e s'ispagnolu puru. Deu su sardu dd'apu imparau in parallelu, gratzias a s'ispagnolu. In su dumillabinti apu fatu sa cuarantena in Francia in d'una domu cun duos amigos latinoamericanos e duncas eus postu sa regla sa regula chi podeus chistionai petzi in italianu, in sardu o in spagnolu, sa regula sa regula mia fiat de no impreai s'italianu, duncas eus impreau sceti su spagnolu e su sardu po duos tres meses. Su sardu cun chini ddu fueddast? Su sardu cun is spagnolus, cun is latinoamericanus, chi ddu cumprendiant beni, chi ddu cumprendiant Tenemus tempus, eh, femus confinaus. Beh, in su lockdown immagino ca teniais tempus. Ma tui su sadru dd'as imparau a mannu, dd'as, ses torrau a sa lingua tui, berus? Ellus, ca in domu no dd'apu mai intendiu, ajaja mia ddu ddu fueddaiat beni meda, però est morta candu tenia, candu deu tenia otu annus E duncas a pustis de chi issa s'est morta, no, su sardu est sparèssiu de de sa vida cosa mia, puru poita su su sardu in s'iscola, in s'universidadi, ddu scieus ca no tenit logu, e duncas chi no tenis ocasioni de ddu de ddu chistionai in domu ti depis Ti depis ingeniai po ddu imparai in atrus logus, po ddu studiai, però tui biu ca as fatu unu bellu traballu. E traballas pruscatotu a pitzus de sa cosmologia, berus? Custa est su sa disciplina, s'ambitu de circa cosa tua. Cumenti ti ses apassionau a sa cosmologia? Candu femu unu piciocheddu mi praxiat meda sa matematica e s'istoria in s'iscola e duncas sa cosmologia est unu pagu a posteriori potzu nai chi apu sighiu custa custa arruga e duncas su chi circu de su chi fatzu in su traballu cosa mia est de circai de de iscriri, de agiudai a iscriri s'istoria de totus, poita sa cosmologia a s'acabada est s'istoria de totus. Est berus. E ti praxint is filmis chi chi fueddant, mancai ca si faint biri su spaziu, sa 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 boh s'universu, sa fantascientzia ti praxit? Mi praxit, chi est fata beni. Chi est fata beni. Chi est fata beni. Mi praxint is cosas fatas fatas beni. Unu titulu ca ti podit, ca si podit fintzas donai una una bidea de unu filmi de fantascienza fatu beni. Unu liburu. Unu liburu. Chi est unu pagu chi est unu pagu vintage, duncas incapas calincunu non ddu connoscit, Solaris. Non mi benit su nomini de s'autori, però. Solaris ca dd'at fatu fintzas Tarkovsky su su filmi. Non m'arregodu mancu deu su nomini de s'autori de su liburu, però gratzias po s'essi arremonau custu liburu e custu film. Naturalmente Asimov, de fantascienza, Dune, nci ndi funt, ma sa genti ddu connoscit, incapas Solaris est unu paghixeddu mancu mainstream e duncas. No, no est po nudda mainstream. E invecias Duemilla e un'Odissea nello spazio de Kubrick, custu puru est unu filmi, unu capolavoro de de sa fantascientzia e no sceti, poita ingunis ammisturau nc'est de totu. Ses intre is animadoris de sa Sardinian Sardinian Gravitational Wave Science Community, berus? Berus. E ses fundadori de s'assòtziu culturali Ideas. E ita est Ideas? Ah, Ideas est est un'acrònimu chi 'olit nai Incontri di divulgazione e astrofisica in Sardegna e est est un'assòtziu culturale, però est nàsciu cumenti unu comitau de amigus de Ideas est nàsciu candu deu e atrus amigus e atras amigas eus eus cumintzau sa sa carriera scientifica cosa nosta, poita dex'annus a oi eus totus eus cumentzau su, totus femus disterraus, totus eus cumentzau su dottorau de de cica, ma totus femus sardus e una cosa chi 'oleus fai fiat sa sa spaniadura, sa divulgatzioni de sa scientzia, ca nosus faeus is contus po ddu cumprendi Però ddus contaus po ddu cambiai e duncas 'olia una cosa chi 'oleus 'oleus cambiai su mundu, però 'oleus cumintzai a ddu cambiai de s'isuledda cosa nosta. Certu. E duncas eus fraigau Ideas chi est crescia in is annus e a pustis de dex'annus est ancora una assotziu, est ancora s'assotziu de is giovunus scientziaus, dottorandus, studentis de de s'Universidadi de Casteddu. Candu eus cumintzau deu femu su prus unu de is prus becius e oi unu de is prus giovunus e oi seu su prus beciu in Ideas. E beciu immoi. E beciu, seu Antzianu. Antzianu. No Beciteddu. Dai. No seu ex giovunu. Diversamenti giovunu. Diversamenti giovunu. Ca is giovunus berus funt, seu prexau meda chi chi funt ancora aintru s'assotziu Ideas e funt faendi sa divulgatzione e funt faendi finas una cosa noa chi est cun Ideas seus faendi puru agiudendi is Ideas est una una un'aina po po is giovunus po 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 si donai su chi su sistema no ddi podit donai. E duncas custa SGWS, Sardinian Gravitational Wave Science Community that you that you mentioned, I was going to That you that I mentioned. Ti apu arremonau. Chi chi as arremonau. Si praxit custu mistilinguismu. Deu ammesturu poita po mei su sardu no est sa lingua de su tempus passau, ca ca deu no dd'apu imparau in domu, po mei est sa lingua de su tempus benidori e duncas ddu ammesturu cun s'inglesu. Ah beh, giai tu tui ses puru unu pagu distopicu mancai. E tandu, e cos'è un altro che so cumpagnende, faggio una fame, faggio una fame, a me la scienza mi piace, a me la scienza mi piace. Lu problema è quando mi riprendete voi, però cosa Ma cosa m'at postu chi sono rubani? Esso ca. Lu problema è quando mi riprendete voi, pa cosa in televisione, ogni cosa scientifica at di diventare subito tracenga, pisanti, e piena di barauli inutili, so inutili chissi barauli. E così. Cumenti s'epat cumprendiu una cosa ai di falla ingrugliurada. No est cussì! Li cose impurtanti si pricani fazili, cumenti sutzedi inoghe a ru bar. Inoghe a ru bar li cose so fazili, unu intra e dizi, Oh, ma tu a lu sai chi esisti chista cosa? E l'altru ripondi, Vai chi no vi credu! Lu di unu vi riprica in dui parauri, Lu di tres intrumiti e dizi un'isciabidura. Lu di cuatru currigi tutti canti, chista è prubricazione. E non avemu lu di quintu chi si n'è andadu a chi la muglieri l'era zirchendi. Prubicu a veru, tempi giusti, arraxonamentu lestru, mi, cumenti una bosce, mi, ta, unu e due. Pa cosa pa prinzipi po sempri distumbada, cumenti una bosce. Eo giustu apuntu eo faggio una gidea, eo mezzu imbriagu so, come chi mira m'est tzuchendi a cabu, faggio una gidea pa fai la riforma, vi piace sa paraula? Riforma! Tutti canti, li gabbi manni scienziati, no ravia invitati ni ri teatri, ni ri festival, ni ri programmi acculturati, Andani arrigati ni ri bar, pusati inoghi a facca a me, a dananzi a gente cabisana. Si ridisce ne pricà una teoria tra una tazza di vinu, un abboccamentu e unu chi ti bassa a dareddu, zicchirriende, tandu la teoria ha valore, si no è fummu, piuvaru, poivari. E a daboi basta cun chista indimoniadura di rizertificazioni! Cazzo rizertificazioni! C uno, C due, B uno, B due, A uno, A due! Pari unu campionato di falada di pedi! In chista regioni pari chi chene una zertificazione non poi fabiddà! Non poi trabaglià, non si poi sichì! Arimancu cun la tzertificatzioni o senza la tzertificatzioni, a si po. Mi gagliu mundu, mi gagliu mundu. Tutti canti domandenti baberi, timbri, atistadi, calchi bulladi, sedizi euro, ottantacuatru euro, tzincuantazincu euro, lu mari chi vi varia innantu. Chi a daboi tzerti tzertificatzioni ichirriagiani e cumenti si ichirriagiani. Basta una bozi iscritta in unu logu imbagliadu, una cosa beccia rampada su un documento e mi, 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 chi totu in unu non sei più a prisintabili, non fai la tzertificatzioni, non sei più bonu, mi. Cumenti chi l'abilidai, ru talentu, si midini la gasella, chi vi varia un raju. Ru sabei chi su beru no at bisognu di tzertificadi. Fintzamenta b'at cosa. Si lu podimu puru diri, a chi eo faggio unu botere di divinu. Si un'iscubelta nova no dura in un tzilleri sassaresi, figurati si dura in unu restu di lu mundu. Andendi a facioga chi feti più bedda figura. Noi non si piaxit la tzertificatzioni. Cosa voi, cosa voi, cosa voi? So arriviti ribeti dagnoni? Ma chi si cura bagna? Aisetta un attimo, tenini in calcio e non vi rimagnedi. E so ca, ino chi sempre a magnà pensani. Si vidimu, e la prossima volta i prifeddila meglio. Cazz, la tzertificatzioni C1, C2, C3, forza Torres. Imperaus totu is limbas chi boleus imperai, totu is medius chi boleus imperai. Po nai cali mediu? Po po nai, bah, po nai un'esempiu a fora de sa fisica, po nai Cuartus de scientzias, nau, s'annu passau a Cuartus de scientzia ci fiant, chi est una rassegna chi faeus cun su comunu de Cuartu Sant'Aleni, ci fiant, a parti po po s'astrofisica, is telescopius, undas gravitatzionalis eccetera, ci fiant duos eventus, in unu ci fiat, s'ospite fiat Mario Lecca chi est unu unu meteorologu, issu est unu fisicu però però non fait astrofisica E issu est unu de de is scientziaus chi ant passau tredixi trexi mesis in sa statzione Concordia in su in su Polo Sud e s'at contau custa esperienza in sardu. E incapas fiat su matessi in su matessi eventu ci fiat a pustis de Mario o un'ateru evento non mi dd'arregordu chi fiat su matessi ma in dogna manera un'atera cosa chi eus fatu fiat invecias unu geologu chi no at chistionau de geologia, ma at chistionau sigumenti est musicista in custu duo de musica eletronica chi ddi nant Judo, e issu Pierandrea Marras s'at fatu custa custu contu in sardu a suba de is sintetizadoris, de s'istoria de is sintetizadoris, de de cumenti funtzionat. Insoma sa geologia non c'intrat. Sa geologia non c'intrat nudda, però issu issu de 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 ingunis benit, ma a nosu si praxit custu, si praxit ponni is astrofisicus a sonai su pranu, su su pianoforte, si praxit ponni su geologu a chistionai de sintetizadoris, e poita sintetizadoris, poita a pustis su geologu fiat musicista e duncas si dd'ant sonaus. E si praxit custu sincretismu intzandus a fai dialogai sa scientzia cun s'arti, cun sa musica, tui fais puru teatru, benis de puru de cussu mundu, intzandus connoscis su linguaggiu teatrali e podis imperai, nareus, custas tecnicas po imparai, po fai po fai ispaniadura de de sa fisica. E candu as inghitzau, as cumprendiu ca custa custu metodu podiat essi profetosu po po fai ispaniadura de de sa scientzia? Candu, non ddu sciu candu, però però de de su comintzu, ti dd'apu nau, apu cumintzau in in parallelo cun sa spaniadura cun sa cun sa cun sa circa, cun sa didatica, Insoma totu impari. Totu impari, po mei Est a sa fini, deu no seu bonu a sonai istrumentus musicalis, però però creu che che sa sa chistioni est sempri est sempri sa matessi, su ligamene intra funtzionat diaici po s'imparu, po sa spaniadura, po sa musica, po dogna arratza de arti, po su teatru, su teatru, sa scientzia, sa spaniadura, s'imparu, nc'est diaderus candu. nc'est una relatzione, cantu no est una cosa unidirezionale, est una cosa bidirezionale. Custa cosa, custu est su tratu a cumone de totu custas disciplinas e a mei mi praxit meda custa cosa bidirezionale e custa dda agatu in dogna cosa che dda circu e dda agatu in dogna cosa che chi fatzu. Ascurta, e tui candu fais spainadura de scientifica de sa fisica in sadru, est una manera de tradusi concetus che giai connoscis o de nci intrai, mancai de esplorai unu territoriu nou atraessu sa lingua? Ambeduas dipendit, sa primu cosa chi as nau sempri, poita. Sempri, certu. Cali chi tenis sorti sutzedit finas sa seconda, sa segunda cosa. Mescamente cun is pipius, is pipius faint tenint sempri preguntas. Funt tropu. Is pipius e is artistas, a mei mi praxit meda collaborai cun is artistas, difatis unu eventu bellu meda chi eus fatu pag'ora fiat in Ulassai cun pipius e artistas, cun Luca Spano chi est un'artista visuale Machillotu cumenti a nosus, duncas si praxit fai cosas impari e is pipius e is pipias de Ulassai fiant prexaus meda. E ita fiat custu eventu, ita eis fatu? Fiat una residenzia artistica, su progetu est ddi nant Legarti, est una serie de residenzias artisticas in. Acapiau a su progetu de Maria Lai. De issa, cussa est s'arrexini. E duncas custas funt funt residentzias artistas, duncas nci funt artistas chi benint de dogna de dogna logu in Italia o puru finas artistas internatzionalis e custus artistas atobiant cussu cussa genti e faint laboratorius de dogna de dogna de dogna arratza. A Luca Spano ddi praxiat s'idea de de esplorai de sa profondidadi de sa terra a a a su celu e duncas sa su celu po is isteddus e s'universu oscuro At preguntau is scientziaus de ideas, a is giòvunus scientziaus, seu andau deu cun calincunu giòvunu diaderus de custus chi funt studentis e ant, is piciocheddus de s'Universidadi de Casteddu ant traballau cun custu cun custu pipius de de pipias de de Ulassai Po ddis spricai. Però cun sa pratica. Certu. In cussa in cussa in cussa ocasioni nosus fiaus femus Femus sa chistioni centrali fiat fiant is preguntas no is arrespustas no is arrespustas e duncas eus cumintzau dònnia dì preguntendi a is pipius preguntas, ita est sa gravidadi po tui? Ita est sa materia oscura? Ita est una galassia? Ita est un'isteddu? Intzandus issus depiant intzertai, donai. E s'esplicatzioni a pustis. Ah ita bellu, si funt spassiaus che macus, bosatrus puru immaginu. Poita a sa fini s'acabada su deliverable fiat una un'opera de arte colletiva, fata totus impari, unu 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 paperi longu dexi metrus e calincunu, donniunu podiat donai su contributu cosa sua e a s'acabada eus fatu Un'eventu pùblicu cun tutti cun totus is familias de custu fiat pùblicu chi Certu, ma non teneis in progetu de torrai a fai custu Custu fiat una cosa in generale custu unu tipu di eventu chi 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 nosus nosus chi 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 si tzerriant nosus andaus e ddu apariciaus. E seis aparicendi calincun'atra cosa in custu momentu, calincunu progetu po su benidori? Eus a fraigai, eus a cuncordai un'atera un'atera calincuna cosa po Cuartus de Scientzia, su pianu est de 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 cuncordai calincuna cosa custa istadi, s'istadi chi 'enit, in Cuartu, in su Nuraghe Diana tipicamente faeus un'eventu chi si praxit meda a torrai inguni. Bellu meda su logu, intzandus. E poi seus seus circhendi de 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 cuncordai un de traballai intramesu sa divulgatzione e e e s'agiudu a sa circa de custus, poita custus giovunus chi funt faendi sa divulgatzione funt faendi finas finas circa scientifica de de livellu internatzionale e duncas seus circhendi de fraigai un'ecosistema. Atrativu po sa po giòvunus scientziaus internatzionalis benni innoi, ideas ddi podis acasagiai cun s'agiudu de de s'universidadi, duncas custa genti benit po fai circa cun is studientis de s'universidadi de Casteddu e incapas podeus puru andai in bidda chi si 'ollint andaus bidda po bidda a fai finas sa spainadura. Nosu seus immaginendi sa candu deu nau chi candu apu nau chi su sardu est sa limba de su benidori po mei Poita seus progetaus in su benidori, nosus sa podeus fraigai, podeus fai de sa Sardigna unu laboratoriu sociale po una po una sociedadi noa, po unu mundu nou inue is scientziaus, inue scioberaus sa genti chi benit innoi no col modello Costa Smeralda ma cun d'unu modellu inue preguntaus ita ses benendi a fai Ses benendi a donai calincuna cosa, no dinai, a donai calincuna cosa. Unu contributu ca siat. Cali est su contributu? Nc'est totu da fai in custa isola. Certu. Circaus sa genti e dda tzerriaus sa genti po benni a s'agiudai a fai totu su chi nc'est da fai. Nci nd'est cosa de fai. Nci nd'est cosa, custu depit essi su, s'assessorato, chi potzu donai unu consillu a s'assessorato al turismo, custu depit essi su sa manera po Intzandus fadeus una spètzia de call for action, de tzerriada a s'atzioni. Benei chi nci nd'est cosa da fai. No sceti marrai, a pullì, a fraigai, insoma. Immoi depeus lanciai sa rubrica, poita nosu teneus rubricas, fiaus fueddendi de scientzia, immoi sa rubrica de Gianfranco Fronteddu si portat a scoberri su sadru acapiau a is tecnologias. Però cun tui Riccardo eus acabau custa custa arrexonada e deu ti torru gràtzias po su tempus e po totu is ideas chi s'as donau e is contus chi s'as fatu de de totus is progetus bellus chi seis portendi ainnantis e intzandus atras bortas a si torrai a biri e si torrai a atobiai. Atras bortas mellus. Gràtzias. Gràtzias a bosatrus. Sardus e tecnologias cun Gianfranco Fronteddu. Saludu a totus e bene agatados a sa 'e oto puntadas de sa rubrica de Oiendì Su sardu e sa tecnologia. Oje amus a chistionare de intelligentza artificiale e limba sarda. In sos ùrtimos annos s'intelligentza artificiale l'agatamus in totuve. Iscriet testos, vortat, rispondet a sas preguntas, creat immàgines e istroet sas voes puru. E tando sa dimanda est, s'intelligentza artificiale li podet èssere de agiudu finas a su sardu? O b'est su perìgulu de che lu aer torrare un'ogetu artificiale? Sa prima cosa de cumprèndere est custa, s'intelligentza artificiale no est chi l'ischit una limba, l'imparat dae sos dae sos datos chi giughet e dae sos datos chi li dan. Testos, registratziones, documentos, chistionadas, in pràtica s'IA funtzionat leghende cantidades mannas de esèmpios. E tando si sos datos sunt pagos o male gavusados, su risurtadu puru non podet èssere chissà ite. Est chi pro sas limbas che a s'ingresu e a s'italianu testos già bi nd'at a figivonu, pro su sardu a dolu mannu prus pagu. E custu lu 'aghet punta a susu a non b'at bastante testos, sas variedades sun pagu rapresentadas, semper sos matessi errores, limbas limba ammisturà in s'italianu, est su chi in informatica li nana bias. Est a narrer sistemas chi imparan male e difatis a bortas s'IA comente già podimus bider in Gemini o in ChatGPT paret chi est iscriende bene in sardu, ma non nos sonat bene pro nudda sa limba chi tratat. Tropu impostadu, tropu presu e ammisturadu in s'italianu. A sa machina puru ando non nd'ischit bene, chircat de s'aconciare comente podet. Già si podet narrer est sardu, ma 'ene cuddas cosigheddas, cussu grabbu, cussas maneras de narrer chi cambian dae unu logu a s'ateru. Custu però non cheret narrer chi s'IA non servit a nudda, antzis, podet esser de agiudu pro vortare testos, chircare in sos testos, catalogare archìvios, pònnere sutatìtulos in automàticu, in sa sìntesi vocale e finas comente agiudu in s'iscritura, mescamente cando su tempus est pagu e non b'at risorsas meda. E custu est su puntu printzipale, chi a tratare s'IA comente agiudu est una cosa, a pònnere a fagher tota issa in sardu est un'àtera. Ah, s'IA est veru chi nos torrat a contu cando depimus manigiare una cantidade manna de materiales, ma non nos podet narrer issa comente est sa limba nostra. Tando la podimus tratare pro archìvios prus ricos, pro testos curados, pro registratziones vocales, variantes bene rapresentadas e pessones cheret bi sien pessones chi dan contu finas a sos risurtados. In pràtica servit una limba digitale, però dande contu a su chi si 'aghet. Mancari s'IA no at a èssere sa solutzione, ecco, no at a sarvare su sardu in automàticu, ma podet dare una bella imberta. Totu est a bier comente si 'aghet, chie la tratat e sos materiales chi agatat. Agai a ùrtimu s'intelligèntzia artificiale no 'aghet àtera cosa si no a nos torrare s'idea de limba chi nois l'amus dadu a issa. E tando sa dimanda fortzis no est si s'intelligèntzia artificiale chessit a allegare su sardu, agai già como si cherimus si podet narrer chi unu pagu l'allegat, ma comente lu semus imparande e cantu l'assimìgiat su sardu suo a su sardu chi allegat sa gente. Pro oje puru c'ammatu, bos torro gràscias e a s'àtera borta in Su sardu e sa tecnologia. Seus torraus de s'ascutu de sa rubrica de Gianfranco Fronteddu chi oi s'at fueddau de s'intelligèntzia artifitziali e in s'interis est cambiau s'ospiti e immoi tengiu su praxeri de atobiai Matteo Tuveri. Saludi. Gràtzias. Cumenti istas? Totu beni, parit totu bellu, balla. Traballendi cumenti sempri. Traballendi sempri, si seus spassiendi. Spassiendi-ti, preparendi cosas. Sempri fadendi, eh. Ma ascurta Matteo, tui ses fisicu, ses ispainadori, divulgadori, comunicadori de sa scientzia, circadori me in s'Universidadi de Casteddu, me in su dipartimentu de. Fisica. De fisica, propriu aici sicu. Fisicu fisicu. Fisicu in totu, in totu e po totu. E t'ocupas de didàtica. Eja. Intzandus fais cursus de fìsica, fìsica teòrica. Seu nàsciu cumenti fìsicu teòricu, immoi apu fatu custa specie de tramuda intre de unu fìsicu nou ca est unu fìsicu ca fait sa circa po s'imparu de sa fìsica, sa didàtica de sa fìsica. Ah, sa didàtica, però ca est una specie de, ita est, unu profilu po pensau po sa scola, po su mundu prus de. No feti po sa scola, est unu profilu interdisciplinari, dd'eus a nai, una cosa chi Est in mesu, un'ìbridu, e duncas tenit ànimas meda, podit essi unu fìsicu pentzau po circai de imparai a cumenti si a cumenti tocat a imparai sa fìsica, totu atrotoxau, eia, opuru est unu fìsicu chi chi circat de studiai is is fundamentas, is arrexinis de sa fìsica cumenti disciplina e duncas est unu pagu prus acanta a sa filosofia, a s'epistemologia, est in su in su mesu intra de sa fìsica cumenti disciplina funduda e sa didàtica, sa pedagogia, sa psicologia, sa filosofia, tocat a scì totu. Totu, ses una propriu multitasking. Unu cumenti chi fessit un'idea umanistica de sa connoscèntzia, no, una persona ca tocat Scì unu pagu de totu, no scì nudda e scì totu. Ti praxit? A mei praxit meda. Eh beh, a tui praxit meda poita tui, a tui ti praxit a spainai sa scientzia, a dda contai a sa genti imperendi cali si siat canabi, cali si siat strumentu, aina, as scritu custu bellu liburu. Eia, s'Universu a bolu. Ddu podeus biri poita est unu liburu ca giai est bessiu tres annus, su duamilla e bintitres, però est sempri de grandu imparu. Po mei giai, deu dogna tanti ddu torru a ligi poita ca ddu portaus in giru puru po is presentadas e scoberru cosas chi apu scritu deu poita ca deu nau sempri ca custu una 'orta ca deu dd'apu acabau, finiu e bessiu e no est prus su miu est de is atrus. No, est de sa genti chi ddu ligit, certu. Esattu, de sa genti ca ddu ligit, deu puru ca ddu ligiu, no, no, labai ita apu scritu. Ita apu scritu, sa cosa bella. E poi mi praxit fintzas su su sutatìtulu, Contixeddus po piticus e mannus po scoberri su mundu de sa fìsica de oi. Contixeddus. Contixeddus, eia, contixeddus cumenti is contixeddus, is contus de forredda, is contixeddus cumenti is filonzanas, is poesias, filastrocche in italianu, dd'eus a nai. O impala pipius fintzas. Esattu, cussu e totu, eia. E poi s'atra cosa, ddu est sa su contu de contai, de de su fueddu contai ca in sardu est bellu ca tenit dus sentidus, contai narrai e contai fare di conto. E duncas e custu est bellu ca cumenti is fueddus in d'una frasi ca funt una fatu a s'atru cun d'una logica, fare di conto est sa propriu cosa, est a ponni is numerus, is simbolus una fatu a s'atru arrelataus de operatzionis po ndi 'ogai calincuna cosa de nou. E custu e in custu liburu bideus ca is fueddus funt tuus e is pintaduras funt de Arianna Steri. Funt de Arianna Steri, calincuna dd'apu fata deu puru, ma giai in totus ddu est sa manu de de Arianna puru, ca est circadora issa puru, e s'est spassiada paris cun mei a traballai po custu libru. E tui candu ddu presentas a is pipius custu liburu abarrant spantaus, immaginu, de no sceti de de is contus ca ci funt, ma fintzas de su sadru, de cumenti tui imparas su imperas su sadru po po. Fortzis abarru prus spantau deu poita ca diferenti meda de is mannus, is piciocheddus no si ndi ponint problemas. Ah no, beh, Po issus est mancu malis. totu totu una cosa bella, noa, Ah bellu. sa normalidadi. Cun issus a chistionai de fisica in sardu est a dda fai cun sa sa matessi normalidadi de dda fai in italianu o in cali chi siat atra limba. Seus no nosu mannus ca poneus cosa una asuba s'atra e custu criat problemas puru. Teneus subrastruturas, cumenti si narat fueddendi. Ma si spassiaus meda, nci funt contus bellixeddus meda relataus a su libru de, mi nd'arregodu unu piciocheddu e totu Ddu est unu contu in su libru ca ca pertocat a su, deu dd'apu annomenau su pisitu de Schrödinger. Ah, Iat essi sa gatu de Schrödinger, poita ca su paradosso est del gatto di Schrödinger in italianu, ma est prus bellu licenza poetica su pisitu de Schrödinger. E su pisitu de Schrödinger si contat una cosa stramba de sa fisica ca no pertocat a nosu, a nosu umanus, mascus, feminas, ca seus mannus meda, est a nai ca chi custu pisitu fessit cumenti una particella, custa particella podit essi in dus logus in su matessi tempus, nosu no, deu chi seu innoi, seu innoi, no seu in atru logu. E in su contu de su pisitu ddu est custu pisitu ca podit papai una cosa alluada aintru de una scatula e chi su chi su pisitu papat Po nosu mannus o si nci o si nci morrit poita ca sa cosa est alluada, ma po su pisitu de Schrödinger custu podit essi in su matessi tempus motu biu o motu e biu totu paris. E custu pipiu deu fia gioghendi, fia circhendi de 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 si narai de ddi narai custa cosa e dd'ia nau, ma su pisitu cumenti podit essi biu, motu e s'atra possibilidadi call'est? E cussu at nau Brombullu. Apu nau, labai, custa est sa crobetanza, sa metafora prus bella chi unu si podiat inventai, su pisitu brombullu po s'atra, sa de tres de is possibilidadis, de is probabilidadis. Brombullu, beh, certu ca is arrespustas chi ti 'onant funt ispantosas, meravigliosas, Ma certu. de s'arrespusta ispantosa unu cumprendit puru cumenti funt arrexonendi, est berus, mancai Po issus sa logica no fut aici unu, dus o tres, fut una cosa chi pertocat a sa vida de dogna dì. Candu unu bidit mancai un'animali o s'omini puru unu pogheddu brombulu poita ca est alluau e fait cussa cussas movidas a sa dereta e a manca e sciadau no stait beni meda. E unu chi ti narat o est biu o est motu, su su chi est in mesu est Custa specie de bia ca est brombulu difati. Ca est medusa. E sa cosa bella de custu liburu ca est de importu e ca est utilosu meda, profetosu meda, po is chi no sceti po mancai s'olint acostai a sa fisica, mancai de una manera aici spassiosa e a pustis prus tecnica, prus scientifica, però est a biri fintzas de unu puntu de vista linguisticu Ca nc'est unu glossàriu a s'acabu. Eia, eia. E s'acabu e su glossàriu fìsicu est de importu, est ùtili, poita nosu puru ca no seus de cust'àmbitu si torrant totu is fueddus de cumenti tui ddus as bortaus in sardu. Dd'apu pentzau pròpriu po cussu, ca candu apu scritu su libru deu apu nau, no custu libru no depit essi in italianu e bortau in sardu, est a ddu pentzai in sardu, duncas Sa manera de torrai sceda de sa fìsica in sardu est pentzada po su sentidu chi su sardu tenit de is fueddus. E su glossàriu est fatu po cussu, no srebiat unu ditzionàriu o unu fueddàriu, ca cussus esistint giai, nci nd'at spantosus meda in Sardigna, ma srebiat una manera de ghiai sa chistioni chi pertocat a su sardu etotu e a sa fìsica, duncas is fueddus fìsicus chi funt a intru de su libru funt bortaus in italianu po circai de de donai unu sètiu unu pagu prus profetosu po po sa genti ca de fìsica mancai no no dd'at mai studiadu, no dda scit o no ddi ndi importat nudda. Però custa est una manera po dda fai po dda fai imparai po dda po dda fai apretziai fintzas a sa genti ca mancai scientis ca funt unu pagu prus scis ca no no ddis praxit meda meda da studiai e mancai podit essi una aina po issus po po s'acostai de prus a sa materia. Una ligidura simpli, simpli, lebia, spassiosa. Spassiosa poita ca giogaus meda cun is fueddus, su contu puru, in su libru ddui funt contus e contixeddus, po dogna contixeddu ddu est unu contu arrelatau. Su contu est unu pagu prus seriosu, ma in su contu puru giogu unu pagu cumenti chi unu ddus podit ligi unu a fatu a s'atru, no ddu est una logica, casi mai ddu est una cosa de torrai a coa ad unu atru contu ca sinnunca ti ses perdiu calincuna cosa, tui ddus podis ligi, dognunu spaciat me inguni. E su contixeddu, in su contixeddu ddu est una manera, dd'eus a nai, artistica de torrai sceda de sa fisica o chi est giai stetia contada in su contu o mancai calincuna cosa de prus ca fait a aciungi cun rimas, sonus e calincunu contu chi est arrelatau a sa traditzioni puru. Beh, po nai de su de su pisiteddu de de Schrödinger nc'est su s'impalapipius, su pisiteddu pisiteddu, imui fadeus unu gioghiteddu bellixeddu Custu bellixeddu. partit de ingoi, pisiteddu pisiteddu, custu partit de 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 custu unu contixeddu chi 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 deu apu intendiu po sa prima 'orta in su duamilla e binti candu eus fatu una cosa, fut su periodu de su Covid, In bidda deu in su tempus, in cussu tempus fua presidenti de u'assotziu culturali in bidda, bidda mia Lunamatrona, e iaus fatu una cosa cun sa grida, ca in Lunamatrona ddu est ancora sa grida, su bando, chi si mandat de, ddui funt altoparlantis spatzius, spratus in totu sa in sa bidda e fadiat a mandai custa cosa e duncas deu ia pediu a totus is artistas de bidda de mandai una cosa, unu contu, e un'amiga mia m'iat iat mandau custu contu de su pisitu, pisiteddu pisiteddu, immoi bai e papa u pilloneddu, u pilloneddu bai e papa e papadiddu cun pabassa, cun pabassa e binu nieddu pisiteddu pisiteddu. Unu contu ca no est nai nudda, est po giogai cun sa limba e imparai sa limba, e deu custa cosa dd'apu torrada, dd'apu mudada po circai de contai sa fisica. Torrendi a su contu, poita tui fais presentadas, intzandus atobias a pipius, a mannus, no sceti po su liburu, ma propriu poita tui fais ispainadura de sa scientzia, de sa fisica in atobius publicus. Intzandus cali funt is canabis ca tui imperas, canabis o craramenti medius ca tui imperas po fai ispainadura de sa scientzia? Ddui funt is mèdius traditzionalis, is chi pertocant is atobius me is pratzas, me is bar, deu seu stètiu po annus su coordinadori de una atividadi ddi narant Pint of Science, birras de scientzia, tocat Tocat a bufai po ndi sciri. Fiat fiat sa scientzia me is tzilleris, una idea po mei spantosa meda, non mi dda seu inventada deu, Si ddas funt inventadas is chi bufant meda, is inglesus. Poita candu bufas ti benint is ideas. Benint is ideas prus bellas, prus spantosas e duncas cussa fut una manera po po si nai de de spaniai sa scientzia cun atobius cun cun is personas. Ma ddui funt puru is atobius in s'arretza, me su giassu de su social e inguni puru est una comunicatzioni diferenti ca dipendit de de su destinatariu de de sa comunicatzioni cosa tua, inguni po si nai apu imperau cositeddas de su libru, duncas pintaduras, filastrocas e puru calincunu cartoon, vignette in italianu, duncas pintaduras pentzadas po contai sa scientzia in maneras noas, provendi a fai cosas chi deu apu biu fadendi fatas de atra genti, amesturendi cosas chi nd'arribant de sa fisica, de sa comunicatzioni, de sa filosofia, de sa storia, totu de sa musica, de is artis, totu su chi praxit a mei de amesturai e circai de ndi pesai una cosa, no po no est chi depit essi noa, una manera noa, cussu giai, de contai su connotu. Certu, una manera stravanada fintzas po fai acostai genti de diferentis backgrounds, podeus nai, ca genti chi fait cosas diversas intzandus s'atobiant. E cali est s'arrespusta chi tenis po nai in Facebook o in Instagram, in custu canali, sa genti ti sighit, ti scriit, cummentat? Sighint, cummentant, Certa In bortas sadru puru? In sadru, in sadru. Certa bortas funt arribbaus cummentus ca chi tui ddus castias po cumenti funt, sa genti megat a circai propriu su, in italianu ddi nau su piu, funt spinas su telludu, po dda nai in sardu. Prus che totu asuba de su sadru. Po si nai pisittu, sa gatu, custu contu, custu no si narat diaici. E deu apu imparau meda de custu puru. Eh certu, però pisittu e gattu si podint nai. Certu ca funt una cosa diferenti, il gatto est sa gattu, su pisittu est il micio, o pisiteddu, il gattino, duncas certu nci ddu at diferentzia ma custa fut una licentzia poetica, no ddi fait nudda. Nosu dda teneus meda custa cosa, est bellu e po ti nai chi ddu est genti ca scit su sardu beni e oi fait u'opera de comunicatzioni, de spaniadura de su sardu cumenti a limba, est bellu a imparai aici puru. Deu mi praxit meda a castiai candu nosu s'atobiaus intra de genti de biddas diferenti ca pedreus su cincuanta po centu, chi no su otanta po centu puru de su tempus circhendi de fai sa bortadura, sa tradutzioni de su sardu cosa nosta, de sa 'idda cosa mia cun sa 'idda cosa tua. Cumenti chi siaus tribù chi s'agatant po sa prima 'orta e depint circai unu mesu po comunicai in sa matessi manera, po si cumprendi a pari. Candu nosu custa cosa si dd'eus a scaresci e eus a fueddai in sardu chentza de pentzai a bidda mia, cumenti ddu nau deu, cumenti ddu naras tui, est a nai a s'ascurtai de prus, intzandus inguni su sardu at essi una cosa normali, sa normalidadi. E Est dificili, est dificili custa cosa no intra de is giòvunus dda biu de prus, meda, meda de prus de de is prus mannus, e po su sardu, po sa fisica in sardu est craru ca est una cosa noa e duncas is cosas noas unu ddas càstiat de tressu e narat no mi praxit, ma mancai si podit fai mellus, deu creu chi si potzat fai mellus de cumenti dd'apu fatu deu puru, ma est una proposta, unu ci provat, deu ci apu studiau unu pagu cuatr'annus asuba de custas cosas. No nci 'olit pagu a ddu fai unu liburu, poita nosu ddu bideus immoi fatu, però nci 'olit studiu, cica e traballu mannu. Depis bivi cun ditzionarius, fueddarius, pedi a sa genti, ma custu ti torrat, cument'est su sentidu de custu fueddu, de custa crobetanza ca a sa fini sa crai po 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 ligi custa situatzioni e po cumprendi cument'est sa comunicatzioni funt is crobetanzas, le metafore, e sa fisica est totu una crobetanza eh. Sa fisica est totu una crobetanza, custa cosa dda naras puru in sa scientzia ca est sa docuserie che eus biu e che nc'est po po fortuna in Rai Play Ca Karel at fatu a pitzus de sa scientzia fiais in cuatru, tui Francesca Loi, Riccardo Murgia e Ciriaco Goddi a si fueddai de cumenti funtzionat sa sa fisica in sadru. Est unu programma bellu meda, a mei m'est praxiu meda, ca spricat in manera simpri, crara e profetosa su traballu chi fadeis E fintzas a su profetu mannu de sa lingua sadra, su de imperai sa lingua sadra po spaniai sa scientzia, po dda imperai, po fai didattica, ca est su chi fadeis praticamenti in cuatru, in maneras diferentis, però ca est su traballu chi seis portendi ainnantis. E sa genti chi castiat custus programmas, ca castiat fintzas su programma nostu, cumenti segundu tui arricit custu custu produtu, custa custa custu programma? Dd'arribat sa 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 comunicatzioni, pensat ca pensas ca siat una cosa profetosa po sa lingua e fintzas po sa fisica, tui ca as fatu ca fais custus programmas? Su programma de sa scientzia est un'esempriu craru de cumenti fai spaniadura cun d'unu cun d'una manera artistica, poita ca ingui ddu est unu pranu narrativu, dd'eus a nai, ca ca dipendit de de cumenti sa is produtoris, is chi dd'ant produxiu, ant si funt pentzaus sa narratzioni, duncas sa manera de contai is cosas. In custu programma nosu contaus de fisica cun d'una naturalesa chi pertocat a sa chistioni ca nosu matziaus fisica a totu dì e in prus candu unu s'agatat in mesu a sa genti a chistionai de fisica depit mudai sa manera cosa sua de pentzai a sa fisica e de dda pentzai po is atrus, po is atrus ca no funt circadoris de fisicas, de fisica. Deu apu imparau custas cosas imparendi a fai circa in didattica de sa fisica, ca s'idea cosa mia de sa fisica a primu fut, certu custu dd'ia cumprendiu, ma ma no de una manera profetosa cumenti candu unu ligit e studiat cumenti limbistas, is didaticus de sa fisica si pentzant a cumenti depit essi spaniada sa sa chistioni. Candu unu est circadori Pentzat a sa limba cosa sua, ca sa scientzia e nosu cumenti a umanidadi teneus limbas meda. Sa scientzia tenit sa limba tecnica cosa sua, ca est sa matematica, e s'ingresu po cumpartzì su connotu. Ca est una cosa storica ca est diaici, ma chi nosu torraus a goa de cent'annus fut su tedescu sa limba, chi torraus a goa a Galileo Galilei fut su latinu. Chi torraus a coa ancora de prus, me in su mundu arabu fut s'arabu, e in su mundu europeu fut su latinu, s'aregu, chi torraus a coa Aristotele e totu custa genti. Duncas ddoi funt stetias limbas meda. No est unu problema de limba, est unu problema de pentzai in sa manera de sa scientzia. Est craru ca nosu a totu dì, deu ddu sciu ca cali chi siat sa limba, sa manera cosa mia de chistionai est mudada in su tempus po mori de sa fisica. Est sa fisica ca m'at mudau sa manera de pentzai, su de ponni unu fueddu unu a fatu a s'aturu cun d'una logica matematica, dd'eus a nai, e circai, nosu seus puru strollicus, poita ca teneus s'abisongiu de spiegai totu su chi pentzaus Cumenti chi fessit una dimostratzioni matematica. No, no, ti cumprendo. Invecias atra genti meda no chistionat diaici etotu. Duncas, candu sa genti arricit programas de cussa manera, bidi sa scientzia cun d'una manera diferenti, de un'atra ala, ca no est sa de su tecnicismu, de sa fisica tecnica, est giustu chi siat così, diaici puru, certu. Cussa parti tecnica mudat Bortas meda mudat cun pintaduras noas, ca unu fisicu no at a imperai mai, no iat a imperai mai in sa vida cosa sua, ma po sa genti funt prus profetosas po circai de s'acostiai a sa fisica etotu. Po dda cumprendi, po cumprendi is fenomenos ca ci funt, poita mancai po sa prus parti de sa genti medas cosas no funt aici simplis de dda No, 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 no ddu funt mancu po is fisicus e is fisicas. Ascurta Matteo, si depeus frimai immoi poita nc'est sa sa rubrica de is espressadas idiomaticas ca segundu mei t'interessat puru de Luca Piroddi. Black hole Ddu naras aici e parit lompendu a cosa gravi e de ispantu. Seus in logu, in argumentu de astrofisica, in effetti, est comente chi ci siaus biendo imoi omineddos lentos, brincando a pagu a pagu, forsis in pissu 'e sa luna, no isciu, ma pompiando a su spassiu nieddu. E difatis su black hole, su su black hole aberu, Est custu, est unu logu in s'ispàtziu acantu totu si fuit e isparit po semper. Est un'istampu ca nci ingurtit totu, fintzas a sa luxi, ma peri su tempus e sa matèria puru. Totu papau a intro. Ma immoe, in dies de oe, in is mèdios de comunicatzione, black hole est impreau po totu, po cale si siat cuncetu. Capitat de intèndere is social funt unu black hole opuru sa prataforma est unu black hole de contenutus, ita 'olit nai, est a nàrriri ca tui nci scudis una cosa aintru e non ti ndi torrat prus in fatu, comente candu ti capitat de passai duas oras castiandu videos de pipius baddandu o gente orruendu in caminu, ma a sa fini e chini si dd'ammentat de totu su chi as bitu. O, galu peus, candu unu fait unu podcast mancari de tres oras e non si dd'ascurtant mancu in domu sua. Cussu aberu est su black hole, no su de s'universu, custas puntadas chi non finint nudda e chi non lompent a perunu logu. Beh, Luca Piroddi s'at contau cosas ca craramenti tui giai scidiast, poita ddu scisi beni ca su sardu est una lingua ricca, est una lingua ca plastica, ca si prestat beni meda a tradusi, a imperai, a mudai fueddus, mancai ddus pigai de s'ingresu e ddus furriai in sardu, mancai cun sa crobetanzas e pintaduras ca tui connoscis aici beni, aici beni. Nci funt stetius però, segundu mei, fueddus o espressadas chi t'ant u' pagheddu postu in dificultadi a ddas torrai in sardu, berus? Meda, meda, meda. Una asuba de totus, ddu est una cosa in fisica chi est stramba meda, tocat a torrai a nai a pigai is particellas ca funt unu mundu strambu meda, po nosu strambu e poita ca invecias nosu seus strambus po s'universu etotu. Is particellas tenint custa cosa stramba ca candu funt aintru de unu atomu e s'agatant in is chi ddi naraus is orbitalis, est a nai, Bohr si ddus imaginat, Bohr, Niels Bohr, unu fisicu de su de su Noixentus, de importu mannu, si ddus imaginat cumenti praneteddus a giru a giru de unu soli. Su soli fut su nucleu atomicu e is eletronis, ca funt particellas cun d'unu eletricu. Ddi naraus elètricu negativu. No fait a nai càrriga elètrica ca sa càrriga elètrica iat bolli nai sa narici elètrica e no sonat beni. Difati ingui custu dd'apu biu giai fatu de un'atru e ddu est una pàgina Wikipedia spantosa meda in sardu, no sciu chi dd'apiat fata, ma ma ingui ddu est po sa càrica elètrica s'elètricu, apu nau, bella aici, calincunu si dd'est giai inventau, ddu imperaus. S'elètricu, no sa càrrica elètrica ma s'elètricu. E duncas custu, invecias de essi cumenti a pranetas a giru a giru de unu de unu nucleu, funt cumenti a nuis, nuis spaniadas a giru a giru ma a intru puru, no a intru de su nucleu ma in cussa regioni anca s'agatat su nucleu. E custus eletronis, custas nuis de elètricu, candu unu, po si nai, ddui fait, ddui imbatit inguni luxi meda cun d'una frecuèntzia precisa, custas nuis Fait a a cambiant sa manera cosa cosa insoru, sa sa trassa, su sètiu cosa insoru, e custus eletronis satant, brincant a fora de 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 s'atomu, ca nosu dd'eus donau energia meda po podi po ddus podi stesiai de de s'atomu. Candu fadeus custa cosa e ndi produxeus duus paris, sigumenti in s'atomu fiant cun d'unu sètiu precisu, sighint a tenni cussu sètiu precisu. Ddui funt ainas spantosas meda de importu po ddus stesiai de prus puru custu custus eletronis, fintzas a chilometrus. In Austria a totu dì faint esperimentus de custa de custa manera ca srebit po ndi pesai, po si nai, computadoras cuantisticas. Candu 'osatrus stesiais custu atomus po dexinas de metrus, centinaias, mancai milli puru, Issus sighint a tenni is matessi piessignus, custu est un'atra un'atru fueddu chi apu imparau studiendi custas cosas, po nai la proprietà, la caratteristica de de unu de una cosa, sighint a tenni is piessignus chi teniant candu nosu ddus seus candu s'agatant aintru de s'atomu. Ma chi nosu incumintzaus a mudai calincunu de custus piessignus de unu de custus eletronis chentza de tocai s'atru, E duncas, po si nai, mudaus unu de custus piessignu cuantisticus chi ddi naraus spin, no no tenit nisciuna relata cun cosas macroscopicas. In su matessi tempus chi nosu mudaus su piessignu de cussu eletroni, mudat s'atru puru, chentza de ddi fai nudda, a sou, cumenti chi fessint ancora a intru de s'atomu. Custu in is inglesus ddi si nant entanglement. No ddu est una unu fueddu italianu po nai entanglement. A sa litera iat a bolli nai intrecciato. In sardu teneus maneras meda de nai intrecciato e deu inguni nci apu pentzau unu pagheddu, apu pediu puru a genti meda, cali fut Cali podiat essi sa manera prus spantosa, prus profetosa po torrai sceda de custa cosa? Teneus atrochillau, teneus atrobillau, genti meda narat, est sa propriu cosa. No, no est sa propriu cosa. S'atrochilladura est cumenti candu tui tenis una funi, cumintzas a dd'atrochillai e si formant is nuus, est fisicu. S'atrobilladura, invècias, est figurata, est prus immaginifica cumenti cosa. Po si nai, babbu miu dd'iat nau, e nosu naraus ca unu candu no no bogat fueddu tenit sa limba atrobillada. Apu nau, labai, custu est s'atrobilladura chi nosu teneus chi nosu teneus abisongiu, poita ca no est ca funt atrobillaus fisicamenti, ca funt intreciaus cumenti una funi cun d'unu nu, est un'atrobilladura metaforica chi at sa trassa de crobetanza. Nci apu pentzau meda po po torrai sceda de custa cosa. Però bisi ca a s'acabu nci arribas, nci lompis e. Castia, cumenti as nau tui, est prus facili, est prus simpli a bortai de s'inglesu a su sardu chi no passendi de s'italianu, poita ca funt limbas diferentis. Eh beh, Matteo, deu mi dispraxit tropu de depeus serrai custa custa arrexonada, m'iat a praxi meda a sighiri poita tengiu, ia tenni medas atras preguntas de ti fai, però mancai teneus atras atras ocasionis po po ndi fueddai, intzandus gratzias Gratzias a bosatrus meda. po essi benniu, bonu traballu, bonus progetus po su benidori e atras bortas. Gratzias a Matteo Tuveri. E immoi s'ascutaus su meteo. Tiarrori mannu. Bonu meria Sardinna. Beni benius a tempus. E pensai ca faiaus partius aici beni. Is cartas ammostant una pressioni arta e stabili, unu clima tipu resort in is tropicus, perfetu po si sterri in su letixeddu, serrai is ogrus e tzicai unu margarita ghiaciau. A pustis in stùdiu ant decìdiu de chistionai de astrofìsica. Totu cussu graiori ca non fait a dd'aguantai de sa gravità de is dinàmicas de su casìlliu at de averas spretzau su logu tempus. Eus ingendrau unu stampu nieddu, innoi, deretu, a pagu metrus de su stùdiu. Immoi arriscaus de averas ca custu stampu nieddu nci ingurtat sa luxi in sa Sardinna intrea. Ma castiai, sa scièntzia faddit, is stampus nieddus no funt malus o sciusciadoris, funt feti meda acarraxaus che nosu etotu candu seus a is làcanas de su poderi de aguantai càrrigus de su graiori de certas personas e de certas trasmissionis. No eus a bolli fai sparessi totu e totus in d-unu bùidu de is casìllius? Eccu, Issus faint su pròpriu po ddu fai isteti mellus, po ddu fai apaxai torra cun su mundu e ddi fai spudai a foras s'isula nosta iat a essi bastanti pagu de averas, iat a essi bastanti a si fai dengai. Pentzai a su stampu nieddu de cosa nosta, in d-una spa extra lussu, una bella prapuddadura sboddiosa in fundali de is eventus, ludu po is bànnius po pasiai sa matèria scuriosa e mancai unu pagu de cromoterapia po agatai torra cunsonu cun su casìlliu e is abitantis suus. Nd'iat a bessiri alleputziu e nosu aiaus a essi salvus. Ma sigumenti custa trasmissioni no tenit una spa e nimancu un'atentzioni mingua po sa cromoterapia, su stampu nieddu nostu at a abarrai arrennegau. Intzà Acunnortaisia. Serraisia in domu e aprontai litrus de bufòngiu a gradatzioni arta meda o teminzanas de isciropu po su tussi po allebiai su sfrigòngiu isfadosu de sa gravità in su interi ca eis a benni suspius. E beneus a is previsionis po is diis chi ant a benni. Is cràculus mius fueddant craru, fintzas a candu custa arretza non at a trasmiti programmas prus pasiosus, prus lebiotus e ia a nai prus sollosus, arriscaus ca custu stampu nieddu at a sighiri a s'amanniai a marolla. Su tretu de is eventus iat a podi ingurti totu su Campidanu. A meria s'allòriu de sa gravità nd'at a papai is costas e, po s'acabu de sa cida, s'ammànniu at a essi totali. Sa Sardinna intrea at a essi suspia de mullionis scuriosus. A sa fini, o si càmbiat programmatzioni a lestru o eus a acabai totus in su nudda de is casìllius. Po chini beni cumprendit, pagus fueddus. Un'ùrtimu avocu, a innantis de si saludai, ispereus chi is alienus no siant cassendu su sinnali de custa trasmissioni. Poni chi dda biessint, iant a tenni duda manna ca is sarduterrestris siant una genia pista. No si dòngiu atòbiu a sa cida chi benit poita iat a podi essi ca no nci siat un'atra cida po s'umanidadi in Sardinna. Lina a su stùdiu. Beh, gràtzias a su meteo po custa, podeus nai chi no tzerriai sa provvidèntzia, però nosu sigheus, custu si ddu podeus assegurai ca torraus cida chi 'enit, chi no sucedit unu cataclisma, torraus cida chi 'enit cun sa puntada, sa de noi puntadas, eus a fueddai de archeologia e de s'impreu de medius de comunicatzioni me in s'archeologia cun Gianfranca Salis e deu si torru gràtzias po oi e adiosu a cida chi 'enit. Oi oia. Ita tenis, ti ses chescendudì ancora po Tàtari Mannu? Oia, ma ita chescendi, est ca funt, ddu scint ca funt sciollorius, però mi donat fastidiu. Ma lassa perdi ca funt totu catzadas. Castia, segundu mei sa puntada de oi mi praxit propriu meda, ospitis brillantis, rubricas puntualis, nisciunu momentu motu. Nisciunu momentu motu, e custas previsionis de genti maca, ita ndi 'ollu fueddai, e su tataresu, oi puru ci fiat? Eh, mancu mali ca ci fiat issu puru. Mancu mallis, ma poita? E 'obia nai su contrariu, calmadi. A sa fini, casta chi praxit puru a su pubblicu, eh. Incapas bosatrus teneis calincunu acordiu innoi, tenint arrexoni, ddu nau. Acabada, t'apu nau puru s'atra 'orta, nc'eus provau in dogna manera a ddu tenni a foras, no nci seus arrannescius, e a sa fini, no est mancu de strobu, est praxendi. Ma certu ca est de strobu, intre issu, maccu, e cudd'atra meteorolacca, ita si narat, macca, e totu custa cosa chi oindì at a provocai sceti cataclismas, castia, deu non sciu ch'est peus, ant propriu segau, bah. Eh, però cussa tenit sa certificatzioni, si donat punteggiu. Ma cali certificatzioni tenit? Eh, scusaimì, 'obia nai su curriculum, curriculum, Est fintzas consulenti po sa Nasa. Nasa?